Noswaith dda. Diolch am ymuno dy fi heno. Dafydd William ydw i, Curadur Adeiladau Hanesyddol yr Amgueddfa. Hoffwn drafod un o'm hoff dau yma, sef ffermdy cynnar o Ucheldir San Fraidd, Cwm Ddeitwr, yn agos i Rhaeadr ym Mhywys. Enw'r tŷ yw Cilewent, a mae hwn yn dalfyriad o encil Ewent. Enw cyntaf oedd Ewent, ac felly y tŷ yma oedd ei encil. Mae'r darlun o'n blaen yn dangos y tŷ yn ei leoliad greiddiol. Hwn oedd y seithfed adeilad i'r amgueddfa symud ac ailgodi, ac fe agorwyd i'r cyhoedd yn 1959. Fe dderbynodwyd yr adeilad yma oherwydd roedd yn enghraifft brin o gartref cynnar, ac o ganlyniad mae wedi ei restru gan cadw. Dyma ni'r adeilad, neu gartref newydd o fewn ffiniau yr amgueddfa. Gelwir y math yma dŷ yn dŷ hir. Weithiau fe'i elwir yn dŷ hir Cymraeg. Ond y gwir yw, roedd y math yma dŷ yn gyffredin ar draws Ewrop, a mae enghreifftiau cynnar wedi goroesi yn Lloegr o'r 10 ganrif ar 10. Mae'r tai yma yn cael ei gweld yn dau hir, oherwydd fod dwy gartref yma yn rhannu yr un to ynghyd â'r un drws. Roedd un tŷ ar gyfer y perchnogion neu tenantiaid, a'r llall ar gyfer eu gwartheg. Mae'r sôn gyntaf am y math yma dŷ yn dod o'r Mabinogi, sydd yn dyddio rhwng y 12fed a'r 10 ganrif ar 10. Mae un o'r straeon, sef Breuddwyd Rhonabwy, yn cynnwys disgrifiad manwl o neuadd gŵr o'r enw Heilyn Goch. Ar ôl i'w westau gerdded i mewn i'r tŷ, bu rhaid iddynt gerdded drwy tail gwartheg cyn cyrraedd neuadd myglyd Heilyn. Felly, gwelwn fod y traddodiad o gadw gwartheg tu fewn i gartrefi yn un hynafol. Yn draddodiadol, edwyr gwartheg gan do rhwng y cyntaf o'r Orffennaf hyd at ddiwedd mis Mawrth. Gallent gael eu cadw tu allan, ond fyddai traed y gwartheg yn troi y caeau mewn i fwd ac yn rhwystro y cnwd nesaf i dyfu. Yn 1940, yn ei lyfr The Welsh House, fe ddisgrifiodd Iorwerth Peat y tŷ hir fel y tŷ nodweddiadol Gymreig, ac un gyda greiddiau yn y cyfnod cyn hanesyddol. 8 mlynedd yn hwyrach, wrth gwrs, agorwyd yr amgueddfa werin gyda Peat fel y pennaeth. A Peat oedd y cyntaf i ddefnyddio y term longhouse yn y cyd-destun Cymreig. Roedd hwn yn ganlyniad o glywed trigolion y tai yn ei disgrifio yn y Gymraeg fel tai hir, tra roedd yn gwneud ei waith ymchwil. Fe wnaeth ymchwil mwy diweddar, yn bennaf gan Sir Cyril Fox a Peter Smith, ddangos fod hanes tai hir yn lawer mwy cymhleth na tybiau Peat yn wreiddiol. Fe wnaeth Sir Cyril Fox ddangos fod y mwyafrif o'r tai hir a oedd wedi goroesi, wedi cael ei codi nid mewn un cyfnod, ond dros 2 gyfnod gwahanol, pan adiwyd beidi i gartref cyffredin. Ac felly roedd y tai hir yma yn ddatblygiad o gartref, ac felly doedd dim modd gweld tai hir fel rhan o draddodiad oedd yn ymestyn yn ôl i'r gorffennol pell. Yn yr un modd, fe wnaeth Peter Smith ddangos fod gan Gymru nifer o gartrefi gwahanol o 1530 ymlaen, ac roedd tai hir ond yn un math o gartref allai cael ei galw yn nodweddiadol. Mae'n casgliad ni o dau hanesyddol yn cynnwys enghreifftiau o'r mathau gwahanol yma o dau, ac fe gelwir yn bensaernïaeth cynhenid.
Hynny yw, adeiladau a godwyd o nwyddau lleol gan bobl leol i weddi'r hinsawdd lleol. Enghraifft, yng Ngogledd Cymru yn ardal Eryri, fe welwn gartrefi deulawr crand gyda waliau cerrig, to o lechi a simneiau tal ar bob talcen. Dyma chi enghraifft ar ochr chwith y sgrin, sef ffermdy y Garreg Fawr, ac adeiladwyd yn 1544. Ar hyd yr arfordir, lle roedd pren yn adnodd cyffredin, adeiladwyd cartrefi ffram Bren, ac ar ochr dde y sgrin, fe welwch ffermdy Abernodwydd, ac adeiladwyd yn 1678. Yn Ne Cymru, yn Sir Forgannwg yn arbennig, fe welwn tai deulawr eto o garreg, ond gyda to gwellt, fel yr enghraifft yma, ffermdy Cennicson, a godwyd o gychwyn yr ail ganrif ar 15. Yn y canolbarth, bu tai hir fel Cilewent yn gyffredin dan gychwyn y 19fed ganrif. Ac wrth nodi breuddwyd Rhonabwy, roeddent yn ddilyniant o dŷ lawer hynach, a fyddai wedi bod yn gyffredin ledled Cymru cyn dyfodiad y tai cynhenid. Cilewent yw'r cartref hynaf yn ein casgliad. Fe ddyddiwyd drwy ymchwiliad dendrochronolegol, a fe wnaeth hwn ddychwelyd dyddiad codi o 1470. Mae dendrochronoleg yn ffordd o ddyddio coed, ac fe gymerwyd sampls o'r nenffyrch derw a gymerau pwysau y to. Dyma nhw yn cael eu ailgodi yn y 50au. Mae nenffyrch yn gynghennau sylweddol o dderw cam. Fe unwyd i greu siap tebyg i'r briflythyren A. I greu adeilad fel Cilewent, bu rhaid uno sawl par o nenffyrch gyda trawstiau llorweddol ac gyda'i gilydd fe gymerant pwysau y to. Yn y llun yma, fe welwn ni un arall o'n tai cynnar. Hendra Rywydd uchaf yw hwn, a godwyd yn Llanganhafal yn Sir Ddimbych yn 1518. Bod yr adeilad yma yn un hir, a fe gedwi'r gwartheg yn ei ben pellaf, nid yw yn cael ei alw yn dŷ hir, oherwydd roedd y trigolion a'i gwartheg yn mynd i fewn drwy drysau gwahanol. Serch hynny, pan yn newydd, tebyg i hwn bu Cilewent yn edrych. Mae hwn yn dŷ neuadd 5 rhan. Roedd 2 rhan i'r gwartheg a 3 arall i'r trigolion. Cedwir y gwartheg i'r chwith o'r drws welwch yn y llun. Trai'r dde roedd 1 ystafell waith, 1 cegin neu ystafell byw, ac yna'r ystafell wely. Gresogwyd yr adeilad un llawr yma gan dân agored yng nghanol llawr y gegin, a bu mwg y tân yn llenwi gofod y to. Fel y gwelwch, waliau ffram bren a dŵb oedd yr adeilad yma, gyda to gwellt. Yng Cilewent, ond 2 bar o nenffyrch sydd wedi goroesi o gyfnod cynnar yr adeilad, ynghyd â wal mewnol bren rhwng y beidi a'r cartref. Ynghyd ag un drws a rannwyd gan trigolion a'i gwartheg, un nodwedd arall o 2 hir oedd ei bod wedi ei codi mewn i lethyr bryn, yn hytrach nag ar hyd unrhyw lethyr fel mae ein tai heddiw. Yn aml roedd grys rhwng y pen isaf, lle cedwir y gwartheg, a'r pen uchaf, ac roedd hwn yn atal y tail rhag lledaenu o'r beidi ac i mewn i'r cartref. Roedd yr un drws blaen i'r tŷ yn fwy llydan y drysau heddiw, oherwydd unwaith i'r gwartheg groesi y trothwy, roedd angen lle iddynt droi
mwyn cerdded I mewn i'r beidi. Penllawr yw'r enw Cymraeg am yr ardal heibio'r trothwy, a cross passage yn Saesneg oherwydd ei fod yn rhannu'r tŷ yn ddau. Gan amlaf, roedd drws yn y ddau ben, un o'r iard I mewn i'r penllawr, ac y llall o'r penllawr i'r cae tu nôl i'r tŷ. Yn y llun yma, sefwn yn neuadd Cilewent yn edrych tuag at y penllawr a'r beidi. Fe welwn ferch fach ger y drws i'r beidi, ac yn y tywyllwch fe welwch wyneb un o'r gwartheg. Roedd yn goel gyffredin ledled Prydain ac Ewrop, y byddai gwartheg yn cynhyrchu mwy o laeth os allent weld fflamau y tân. Mae'r dyddiad 1734 wedi gerfio I mewn I ffram ddrws Cilewent, ynghyd â'r blaenlythrennau SPE ac EEH. Dydyn ddim yn gwybod blaenlythrennau pwy oedd y rhain. Yn yr un ffordd, dydyn ddim yn gwybod rhyw lawer am hanes cynnar o'r adeilad. Fe all y dyddiad gyfnodi dyddiad priodas yr enghraifft. Ond, oherwydd ei leoliad amlwg ar du allan yr adeilad, ynghyd â'r ffaith bod hwn yn gyfnod o newid a oedd yn gyffredin I dau o'r cyfnod yma, mae'r dyddiad yn debygol o nodi dyddiad ailgodi yr adeilad. Erbyn hyn roedd y tŷ yn rhyw 250 oed, ac mae'n debygol roedd y nenffyrch ar bob pen, ynghyd â'r waliau pren, wedi dod at ddiwedd ei hoes. Gant ar nenffyrch oedd yn cymeryd pwysau y to, roedd yn ddigon hawdd I dynnu'r hen waliau a'i adnewyddu. Y tro hyn, godwyd waliau o garreg, a chyfnewidiwyd y to gwellt am un o lechi. Yn y cynllun yma o'r adeilad, edrychwn o'r chwith i'r dde, ac felly o'r pen isaf i'r pen uchaf. Yn y talcen, fe welwn y drws i'r stabl, a ellir dal 2 geffyl. Wedyn fe welwn y beidi, lle roedd lle am 12 o wartheg, 6 yn gwynebu y stabl, a 6 yn gwynebu y passage. Ar lawr, roedd cerrig wedi ei gosod ar ei ochr, mwyn i'r gwartheg gael mwy o afel dan draed. Nesaf, mae drws blaen yr adeilad, ynghyd â'r penllawr. Yn ystod yr ailgodi, mae rhaid bod y perchnogion wedi penderfynu nad oedd angen drws cefn i'r tŷ. Wedi'r penllawr, mae'r neuadd gyda'i le tân sylweddol. Mae hwn hefyd yn newid I nodweddion clasurol tai hir. Fel arfer, byddai simne i'w weld yng nghanol y to, yn hytrach nag ar un talcen. Mae 2 reswm pan fyddai simne yng nghanol y to, ac maent i'w wneud gyda oed yr adeilad. Mae'r tai sydd wedi goroesi yn dueddol I fod yn enghreifftiau hwyr, lle ystynwyd yr adeilad dros amser I gynnwys beidi. Os oedd yr estyniad ar yr un ochr o'r simne, a oedd ar dalcen yr adeilad, yna byddai'r simne i'w weld yng nghanol y to ar ôl yr estyniad. Ar y llaw arall, os oedd tŷ hir yn enghraifft gynnar, byddai ganddo le tân agored yng nghanol y llawr, fel a oedd yn Hentre Rywydd Uchaf. A'r tueddiad wedyn oedd I godi simle yn y fan ar lle, eto yn arwain at simle yng nghanol y to. Mae Cilewent yn enghraifft gynnar o dŷ hir, ac felly mae rhaid bod y perchnogion wedi penderfynu yn ystod yr ailgodi I godi lle tân ar dalcen yr adeilad. Newid arall a ddigwyddodd ar yr un pryd oedd I ehangu'r adeilad i'r gorllewin I gynnwys lleithdy. Yn y darlun yma, gwelwch y 2 bar o nenffyrch yng nghanol y llun,
ynghyd ar neuadd tu ôl i'w wal bren, ar ben pella llun. Uwch ben y beidi, pen yma, gwelwch lawr cyntaf syml, lle byddai'r gweision yn cysgu, yn cadw'n dwym drwy res y gwartheg islaw. Dim byd cweit fel gweld ffotograff i fynd â rhywun yn ôl i'r gorffennol. A dyma ni yn edrych ar y teulu Jones tu allan i'r cartref yn 1899. Fe wnaethon nhw ffermio Cilewent o 1870 a rhain oedd yr olaf i ffermio'r tir yma. Yn y llun, yn symud o'r chwith i'r dde, gwelwn ymwelwr o'r enw John Scott, yna Elizabeth Jones a'i brawd Evan, ei mam gi, Mary Williams, ei mam, Margaret Jones, ynghyd â brawd o'r enw Thomas. Yn ystod y cyfnod yma, edwyr defaid ynghyd y gwartheg, a fu rhain yn rhan bwysig o incwm y teulu. Bu llaeth y gwartheg yn cael ei brosesu yn y lleithdy mewn i fenyn a caws. Bu gwlân y defaid yn cael ei defnyddio i greu dillad y blancedi i gadw'r teulu yn gynnes. Ac yn iard fawr Cilewent, bu dal y defaid ar gyfer ei golchi a'i cneifio. Oherwydd hinsawdd llaeth Cymru, ceirch oedd ei prif gnwd, a bu bron pob pryd yn cynnwys ceirch neu laeth mewn rhyw ffurf. Yn wir, bu ceirch a cynnyrch y lleithdy yn ffurfio rhan lawer mwy o fwyd y trigolion na cig a llysiau. Yn y llun yma, fe welwn gist yn y penllawr a ddefnyddiwyd i gadw ceirch. Ar ôl malu'r ceirch, llenwyd y gist yma gyda help plant mewn sanau glân, a sefant o fewn y gist i bacio'r ceirch yn dyn o dan ei traed. Oherwydd siap crwm ceuad y gist, roedd modd ei ddefnyddio i gludo'r cynnwys. Mae'r llun du gwyn ar y chwith yn dangos y beidi gyda'i lawr o gerrig bychan. Mewn i'r lleithdy, mae bocs corddi a ddefnyddir i droi hufen mewn i fenyn. Wrth droi y ddolen, troellwyd 4 llafn o fewn y bocs i gorddi'r hufen. Ar y dde, mae windlas gaws. Mae'r rhaffau yn dal bocs llond cerrig a godwyd drwy ddefnyddio'r olwyn neu windlas ar yr ochr. Defnyddiwyd y pwysau yma i gywasgu'r ceilfrain i mewn i gaws. Mae golwg agos ar y lleithdy yn gallu bwrw ychydig o olau ar goel trigolion y tŷ. Os edrychwn yn graff ar y drawst uwch ben y lle tân, fe welwn nifer o farciau llosg bychan. Pan adnabyddwyd marciau tebyg am y tro cyntaf, credwyd ei bod wedi ei creu ar ddamwain, gan ganwyll yr enghraifft, neu o ganlyniad glanhau procer poeth i dwymo gwin. Rhyw 20 mlynedd yn ôl, ar ôl cyfnod ymchwil mwy trylwyr, sylwyd nad oedd y rhesymeg yma yn gallu esbonio'r dystiolaeth yn ddigonol. Oherwydd roedd y marciau yma i'w darganfod lle na fyddai pobl wedi rhoi cynhwyllau. Ar gefn drws neu ar grys isel, er enghraifft. Cafodd y marciau yma eu creu yn fwriadol gan ganwyll gwyr, a oedd yn math gynnar o ganwyll, ac roedd y marciau yn gyffredin ar draws Prydain o ddiwedd y canol oesoedd. Tybied fod llosgi mewn ffordd bwriadol fel hyn yn ffordd amddiffyn y cartref rhag bob math o broblemau, fel tân, ysbrydion drwg neu anlwg. Mae nifer o farciau llosg yng Cilewent, nifer anarferol o uchel,
A mae hyn yn awgrymu'n gryf bod creu marciau fel hyn yn hen draddodiad yma. Ymysg adeiladau eraill o'r amgueddfa, mae amryw o farciau gwahanol wedi eu creu gyda'r pwrpas o amddiffyn y cartref. Rwyf yn gobeithio trafod y pwnc yma mewn dyfnder yn fy sgwrs nesaf. Mae'r llun yma yn dangos neuadd y tŷ fel fyddai wedi ymddangos yng nghanol y 19fed ganrif. Dyma lle paratoiwyd y bwyd a lle fy'r teulu yn eistedd ger y tân i gadw'n dwym. Yno mae modd gweld dwy gadair hyfryd. Dyma un ohonynt, ac greuwyd yng nghanol y 19fed ganrif yn Machynlleth. Mae ei gefn wedi ei wneud o un darn o dderw cam. Yn ôl y sôn, cadair y parchedig Daniel Rowland o Llangeitho oedd hwn, ac roedd ef yn ffigur pwysig yn yr adfywiad Methodistaidd yng Nghymru. Celficyn arall pwysig yn yr amser yma oedd y cwpwrdd deuddawn. Fan hyn bu cadw gwrthrychau gwerthfawr fel llestri a dogfennau. Rhagflaenydd y dreser oedd y math yma o gwpwrdd, ac os oedd angen mwy o le, fe adiwyd lefel arall i droi cwpwrdd deuddarn mewn i gwpwrdd trydarn. Mae enghraifft o ddau i weld yn Cilewent. Erbyn diwedd y 14fed ganrif ar 15, fe wnaeth dinas Birmingham sylweddoli nad oedd digon o ddŵr ganddynt ar gyfer eu poblogaeth a oedd yn tyfu yn gyflym. Felly, yn 1882, fe wnaeth Corfforaeth Birmingham brynu tir drwy bwrcasau gorfodol yn nyffrynnau Cilewent ac Elan i adeiladu sawl argae. Adeiladwyd 3 rhwng 1893 ac 1914. I argae Cilewent ddod yn agos i Cilewent, wnaeth yr argae o'r safle fyth gael ei adeiladu. Erbyn y 50au, roedd ffermdy Cilewent yn 500 mlwydd oed, a fe benderfynodd perchnogion newydd Cilewent, Corfforaeth Birmingham, adeiladu byngalo newydd i'r tenantiaid. Yn sgil hyn, rhoddwyd y ffermdy i'r amgueddfa yn 1959. Felly dyna ni am sgwrs heno. Diolch yn fawr i chi am wrando. Mae gen i chydig amser nawr i ateb rai o'ch cwestiynau. Allwch chi roi reina yn y blwch Q&A sydd ar eich sgrin. Oes dim cwestiynau wedi cyrraedd eto. Wy'n gobeithio bod chi gyd yn ynglywed yn iawn, a gobeithio bod chi wedi mwynhau. Mi fydd sgwrs arall yn eitha buan cyn diwedd Rhagfyr, a bydd y sgwrs yna yn trafod traddodiadau yn y Nadolig. Felly, os oes dim mwy o gwestiynau, diolch yn fawr i chi am wrando, a nos da.